Yietc taux naaiv ndoqv daaih mangc naaiv, wuom buangv nzengc loh, nziaaux hlo gau. Naaiv ninh daaih mbatc mbiauh yangh yiem ndau laangh hlen mv go lorqc, fatv nyei i leiz jauv nyei dorngx fai. Ninh mbuo gorngv daaih mbatc norm dorngx naaiv mbiauh, maaih mbiauh yangh nyanc nyei naaiv nor. Maaih mbiauh yangh, mbiauh wuov, mbiauh hingv ga'naaiv mv baac lorqc, mbiauh da'nqopv, mbiauh gu'nyuoz wuov. Maaih trough, maaih ziex nyungc nyei lorqc naaiv. Nziaaux gau lorqc, ih hnoi nziaaux hlo nyei, yie daaih nziaaux hnangv daaih mangc hnangv. Janx mienh yaac daaih loh naaiv. Janx daaih taux daaih loh. Janx camv nyei daaih. Mbuo mienh mv maaih ih hnoi. Ih hnoi yie mbuo maaih nyutc yaauc nyei. Ih hnoi saeng-cietv, 4 hlaax saeng-cietv. Yie mbuo cuotv mingh saau nziaauc lorqc. Mingh saau nziaauc mborqv biouv baac mv haih, maiv bungx cuotv, ziux deix baav. Liuz laengz zingh lorqc, laengz zingh mienh muoz-doic haaix dauh yaac caux jienv mangc, gorngv nqemh nor mangc oc. Yie mbuo mingh mborqv biouv mv haih mborqv lorqc, liuz mv baac oix mingh mborqv daaih. Mingh mborqv liuz meih mbuo gan jienv mingh mangc oc. Liuz yie caux nyei baeqv, ninh domh mienh mbuo heuc nyungc bei, yie la'kuqv mi'aqv. Yie daaih heuc ninh zoux baeqv hnangv. Liuz yie mbuo mingh nziaauc yie bungx saeng-fuqv lorqc. Yie bungx mienh meih mbuo haaix ndau buatc yaac duqv nqemh. Liuz bungx yaac maaih cien, liuz bienh yaac maaih cien, liuz zeux yaac maaih cien, liuz dangc yaac maaih cien, wuov liuz zaanh yaac maaih cien. Daaih norm-norm fingx lorqc, mbuo daaih yietc zungv maaih cien nzengc aqv. Mbuo nyei mienh fingx naaiv mbuo daaih yietc zungv benx wuov dongh wuov fingx mienh daaih juangc norm gorn cuotv daaih. Liuz nqa'haav caux bun nzaanx daaih benx ziex norm fingx nyei hnangv nor hnangv. Liuz laanh buatc yaac tengx laanh oc. Buatc nor tengx jienv mingh. Yie mbuo, yie gox haic loh, yie duqv 70 lengh aqv. Mv baac haiz mborqv biouv naaic haiz oix mborqv nyei mv haih. Mv baac oix mborqv nyei, mborqv wuov nyungc mbaan junh nyei wuov, faix nyei wuov. Mborqv zunc jienv mingh, janx gorngv mienh hngongx mienh mingh mborqv nyungc ga'naaiv biouv nor, ninh gorngv mborqv naaic mborqv njangx cuotv ndiev mingh liuz, zunc jienv mingh, zunc jienv mbaan mingh nor, ninh gorngv. Janx maaih deix janx Meigaa naaic hnangv nor gorngv lorqc. Yie buangh zuqc ninh mbuo, yie gorngv yie mingh mborqv biouv, ninh gorngv naaic ga'naaiv hngongx nyei gong nor, ninh hnangv nor gorngv mbuox. Mv baac ninh ganh hnamv lorqc, ganh dauh hnamv nor ganh nyungc nyei lorqc. Liuz baac ninh gorngv jienv la'haaix hnangv lorqc. Mbuo daaih oix nyienz, mbuo daaih nyienz aqv, daaih gengh hnangv ninh nor, ninh yaac gox haic lorqc, ninh gorngv mbuox yie naaic ninh gox haic. Liuz mbuo daaih gengh zeiz nyei mborqv njangx jienv, mborqv biouv njangx njiec ndiev maengx mingh, aengx zunc jienv njiec mingh, aengx mborqv jienv mingh hnangv nor. Mborqv biouv mborqv ndongc haaix yaac biouv yaac mv mun. Biouv faix nyei mv baac ndongc haaix mborqv yaac mv waaic, ndongc haaix mborqv yaac mv cuotv naanc oc. Biouv jiem nyei, henv nyei. Gan jienv mingh mangc oc. Ih hnoi yie ziux deix daaih yie bungx jienv, bungx jienv bun muoz-doic laaix zungv caux jienv mangc. Dongh mbuo buatc, mbuo haih deix naaic, buatc yie mbuo mborqv mv haih liuz nor, mbuo yaac duqv jatv yie mbuo njaaux gorngv, Saeng maah, meih naaic mborqv hnangv nor nor mborqv maah. Meih swing naaic fengx biaav maiv yaauc niaa, hnangv nor nor fengx mbuox oc, muoz-doic aac. Yietc zungv meih mbuo lunx nyei haih mborqv biouv deix wuov, meih mbuo buatc nor meih mbuo njaaux oc, mv duqv faix hnyouv oc, gunv njaaux gunv gorngv mbuox. Gorngv meih mbuo mv gorngv nor maiv haih oc, mv hiuv oc. gox daaih mborqv biouv daaih hnangv Janx gorngv nor, mborqv njangx jienv njiec ndiev maengx mingh aengx zunc jienv mingh. Ih zanc naaiv yie mborqv mingh naaic, taux duqv, mborqv duqv taux nduaih naaic taux duqv 100 yotv mbe hnangv lorqc. Maiv haih lorqc, maiv haih mingh haaix aqv, maiv haih henv aqv. Zinh ndaangc nor mborqv mv duqv mv baac se mingh duqv taux 200 yotv nyei ih zanc naaiv. Gorngv 200 yotv loh, 100 yotv mv baac mingh mv taux loh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mv dauh naaiv dongh mv dauh naaiv duqv ninh domh mienh mbuox heuc hnyouv nor? Jiem Mienx nor. Kuv muangx gau ga'se jiem, aengx mienx nzengc mingh oc, dapv buangv nzengc mingh oc, mangc gaax. Ninh mborqv, mangc gaax ninh mborqv. Wuov, zaqc gau mingh go gau nzueic gau ga'se. Wuov, naaiv zaqc gau hnangv, gau bieqc ndiangx-lomc aqv. Mangc oc, mangc mienh gox mienh mborqv biouv oc. 70 hnyangx oc, naaiv 70 lengh hnyangx aqv. Mborqv njangx njiec ndau fatv mienh nyei, mangc oc. Juangc jauv mingh. Ndiangx bung mingh loh. Laengz zingh, laengz zingh. Ok, naaiv mborqv da'nyeic norm oc, da'nyeic norm kuotv aqv. Nyei baeqv mborqv ziouc. Mingh nyei lorqc, mingh mi'aqv loh, nzueic nyei lorqc, ok nyei lorqc. Nzueic nyei, nzueic nyei, cuotv ndiev mi'aqv. Naaiv mborqv da'nyeic norm kuotv oc. Wuov, zaqc gau mingh ndiev nzueic dingc lo ga'se, dekv deix dangh mbui duqv nzueic gau, mbui duqv kuh muangx gau. Laengz zingh nzueic dingc gaax ndiev aapv ndaix nzengc. Caiv zaux mba'piatv cuotv dien ndorpc mi'aqv. Nzueic nyei oc. Njiec huaav fairway aqv. Mv gaengh bung daaih. Yie daaih gan nyei wuov mangc ninh nyei sprinkler yiem naaiv, dongh fuqv miev fuqv wuom wuov, yiem ndau ndau beiv waaic mingh. Yie lorz gauh buatc maiv. Naaiv miev sie gauh lorqc, ninh mbuo maiv maaih ziangh hoc japv nor, yie tengx nor zorc dangh sprinkler liuz nor daaih maanc bungx wuom hnangv. Japv liuz miev daaih maanc bungx wuom hnangv. Nor maiv haih japv, maiv haih bungx wuom. Lorz buatc daaih, bungx zieqc daaih, deix hnangv nor longx nyei mv baac dongh norm naaiv mangc gaax. Dongh norm mangc gaax, mbiornc mbiornc nyei cuotv mangc gaax. O, norm naaiv waaic go haic nor. Zuqc bungx daic wuom aqv naaiv. Lorz buatc kuotv daaih, Wetv cuotv daaih. Buoz-ndiev wuov, buatc nui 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 cuotv wuov. Lorz buatc daaih liuz, yie zuqc check mangc gaax ninh maaih haaix nyungc, hnangv norm dorngx waaic nor zuqc aengx nduov niuv gaax gu'nyuoz norm dorngx waaic fai hnangv nor. Mangc jienv mangc gaax. Naaiv wuom daaih cuotv jienv nyei. Nyomc ndutv, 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 siang. Naaiv ba'laqc nangv, ba'laqc ndo njiec ga'ndiev, zuangx ndaauv diqv dien nyei. Naaiv yaac waaic mi'aqv, naaiv zuqc ndaauv nyei. Naaiv zuqc ndaauv nyei. Dangv jienv ninh nduov mv bun la'fapv bieqc, mv bun ni bieqc gu'nyuoz, saeng-ziu bieqc gu'nyuoz. Liuz dangh zuqc ganh mingh maaiz norm ndaauv deix hnangv naaiv, naaiv. Maaiz ndaauv deix daaih nor, borqv jienv mbiaangx gu'nguaaic daaih nor ok nyei lorqc. Yie zorqv korqv daaih ndamv. Zoux loz nor heuc njimv. Nduqc norm nyungc nqoi ga'ndiev, ganh maaiz liemh ga'ndiev, borqv maaiz nzengc mingh. Liemh ga'ndiev baeqc wuov nqanx maaiz, zuqc miuv cuotv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh mangc jienv. Hietv jienv aqv. Mv baac mangc gaax naaiv haaix nor kengx-kengx nyei daaih biopv ni wuov, biopv zaqc. Mv zeiz nor mangc mv haih loh mv hiuv loh. Yie bungx wuom seix mangc gaax, cuotv nyei fai mv cuotv. Ga'ndiev kengx mi'aqv.